Ṣbaḥ lxir fell-awen, azul fell-awen, mreḥba yes-wen leḥbab imdukal. Kunwi d kunemti d-yeqqimen yid-neɣ taṣebḥit n wass-agi ɣef tilivizyu tis rebɛa n tmurt n Lezzayer. Aql-iken-id di tedwilt n Tifawin, ad neqqim yid-wen lqidar n tsaɛet d uzgen. Dɣa i wass-agi yakan, acu d-nhegga i wass-agi, ad ili yid-neɣ tarkunt n ccbaḥa, tin aɣ-theggi dima tarfiqt-nneɣ Samia Meɛṭub, syin ad nuɣal daɣen laman deg iberdan, daɣen d awal ad d-yas, ad yili ɣezzif daɣen fell-as, akken daɣen ma d tura ad nɛeddi ar wayen icudden yakk ar yiwen weɣbel akka nettidir di tmetti, labeɛda wid i tḥuza, wagi amahat d lehlak neɣ d aṭṭan, l'autisme, neɣ imi qqaren s taɛrabt ttawaḥud. Inebgawen-nneɣ ad ɣ-d-fken ugar isallen fell-as, dɣa di tazwara ad steṛḥbeɣ yis-sen, dɣa di tazwara ad steṛḥbeɣ s Massa Baya Iɛemrac, ad s-iniɣ ɛeslama a yemma Bahya. Ɛeslama a Fatima. Ṣaḥḥit mliḥ mliḥ mi ɣ-d-invitim ass-agi, surtout mi tettfarǧem asuji-agi i icudden akk, d aɣbel i icudden xilla twaculin, ɣef acu steqsayen, i ttpuzin xilla les questions, d aɣbel twaculin actuellement. Tanemmirt-im a Bahya. Merci. Aɣ-d-irafeq daɣen akka deg usentel n wass-agi, Mass Idir Ɛabed, netta yerza-yaneɣ-d dɣa di tdukla Usirem, neɣ imi qqaren Lamal, dagi di Lezzayer tamaneɣt. Ad k-iniɣ azul u mreḥba yes-k. Azul madame, merci beaucoup pour l'invitation. Franchement, ça fait vraiment plaisir en fait, pour donner un peu plus de lumière en fait, pour cette cause et pour pouvoir présenter cwiya les actions i nxeddem au quotidien avec ces enfants-là. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik a Idir. Ad uɣaleɣ kan Massa Bahya. Bahya, di tazwara kan mi d-hedreɣ, nniɣ-d amahat d lehlak neɣ d aṭṭan, mais icbi-d Rebbi, nekkni t-yettwalin akka di tmetti, d lehlak neɣ d aṭṭan, mais kunwi akka d imusnawen i yetxeṣṣen deg uḥric-agi, anda tzemrem ad tsersem? D'accord. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa Fatima. Oui, c'est vrai, xilla la société, ama d les familles, ama d les parents déjà igerdan-agi, qqaren-as akk d lehlak, c'est une maladie et tout, alors que les scientifiques, les spécialistes, à vrai dire, en général et tout, l'autisme neɣ ttawaḥud akka qqaren s taɛrabt, c'est pas une maladie. S taɛrabt neqqar-as iḍṭirab. Ça veut dire d problème i sɛun igerdan-agi, ur nezmir ara ad d-nini melmi d-ibeddu, neɣ jusqu'à quand, ur nezmir ara ad d-npréciser melmi d-ibeddu, mais c'est pas une maladie. D'accord ? Elle n'est pas classée parmi les maladies. Ilaq ad corrigen lɣaci déjà, pour commencer, ilaq ad corrigen le problème akken nesɛa akked déjà wawal-agi l'autisme. Ilaq ad t-beddlen i la société en général, oui. Nezmer ad d-nini daɣen, ma nehḍer-d yakan fell-as, amahat ad d-nini l'autisme d win i yettḥazan arrac imecṭaḥ, neɣ deg isem imecṭuḥen, deg yisar ad ttimɣuren. Lameɛna ass-agi ur neẓri ara, amahat, xaṭer ma nehḍer-d ɣef lehlakat nniḍen, ɣef la trisomie, amahat zaden neqsen les chromosomes, ad d-nini daɣen amahat zaden neqsen les vitamines, kra n warrac daɣen, i wakken ad sen-d-teffeɣ akka lehlak. Lameɛna arrac-agi, l'autisme, d acu n uɣbel-nsen imi yettuɣalen akka? C'est une bonne question, Fatima. Alors, jusqu'à aujourd'hui, on est en 2021, aql-aɣ deg useggas 2021, ar ass-a n wussan ur d-iban ara la cause, acu d ssebba exactement n l'autisme-agi. Atnad mazal-iten les scientifiques ar tura xeddmen des recherches u bac ad d-afen acu d ssebba. Llan kra n wayagi, par exemple, win i t-yettarran l'héréditaire, ḥaǧa wiratiya. Ak qqaren belli yettruḥu di lwirata. Ça veut dire que c'est un problème i d-iruḥen i lwirata. Llan wi, même winna, amek i t-id-yewret? C'est une théorie, akka i qqaren en français, c'est une théorie, ça veut dire ad ttnadin, mazal-iten ad ttnadin. Ak qqaren peut-être iruḥ di lwirata. Llan wiyaḍ i t-yerran, imagine, i t-icudden ar tmeṭṭut. Ak t-iqqar peut-être pendant la grossesse, tmeṭṭut-nni, elle a vécu, par exemple, tella peut-être s l'alcool, peut-être tella s la drogue, peut-être tella s les problèmes, peut-être tella ça va pas, ça veut dire le côté psychologique. Ak iqqar peut-être c'est les causes-agi i s-d-ifkan aqrur-agi, c'est un autiste, neɣ ilul-d c'est un autiste. Mais pour l'instant, bac ad d-nini meḥsub, atan c'est biologique, neɣ ḥaǧa akka, ulac la cause exacte jusqu'à maintenant, i d-nnan belli atan wakina yesɛa yaki d waya, safi ad d-ilal autiste, neɣ ad yuɣal après autiste. Non. Les scientifiques qqaren l'autisme inné, yettlal-d akkenni. Pour les causes, pour l'instant, Ur neẓri ara ssebba. Ass-agi ad naf ahat aṭas n leḥsabat daɣen, aṭas akka igerdan i nesɛa nekkni dagi di tmurt-nneɣ n Lezzayer. Ama d ayen i yeǧǧan i wakken ad d-ilint tdukliwin yakk, deg-sent tadukla Asirem neɣ Lamal i yellan dagi di Lezzayer tamaneɣt, akka, Mass Ɛabed? Oui, exactement. En fait, nekkni l'association-nneɣ, elle a été créée en 2010. Du coup, maintenant, ça fait 11 ans qu'on active presque exclusivement que les enfants autistes. En fait, la création de l'association, elle est venue déjà pour pallier à un problème. Parce que di Lezzayer, les associations, les autres associations, tidukliwin nniḍen, tidukliwin tiyaḍ i ixeddmen di l'autisme, ils s'occupent uniquement du volet social. Et ça, ça fait pas vraiment avancer, on va dire, le ayen icudden ar tmetti, yakka. Exactement. Ça, c'est vrai que la présidente de l'association, Madame Myriam Benoufla, elle nous dit souvent qu'avant de faire des thérapies, dans l'équithérapie, on doit d'abord s'occuper du social. Parce que ma yella yiwen ur yečči ara assez, neɣ il a pas de quoi se vêtir, c'est vrai que c'est difficile de faire des thérapies après. C'est vrai que même nekkni nettɛeddi si le social pour pouvoir commencer, mais après, on passe au côté psychologique pour pouvoir traiter ça, pour pouvoir pallier à ça. Et puis, déjà, c'est vrai que c'est un trouble du comportement. Et nekkni l'association, ce qu'on essaye de faire, c'est déjà de dépister ça. Parce que plus on dépiste ça précocement, f zik lḥal, f zik lḥal, mieux il sera traité. Et franchement, quand ils sont dépistés très tôt, en fait, il y a d'excellents résultats. Il y a d'excellents résultats, ama di l'école, ama avec l'environnement-nsen, la famille-nsen. Du coup, la détection, elle est très importante, en fait, pour l'enfant. Dagi ma ula d Massa Bahya, dagi aɣ-d-twekkdeḍ ayagi-nni, labeɛda ma neẓra kan belli llan leṣnaf, tlata leṣnaf akka n wid les autistes-agi-nni, yal yiwen ahat ad yili yiwen yexfif ɣur-s, wayeḍ ad d-yas sévère yeqwa, wayeḍ ad yili d alemmas kan, akka, Massa Bahya? Voilà, Fatima, akken i k-yenna Monsieur Abed, voilà. Déjà, semmal nxeddem le dépistage, c'est très intéressant, semmal ad t-nxeddem, semmal ad nḥeṣṣu les signes-agi sɛan igerdan-agi, semmal ad ten-id-ndécouvri, semmal ad ilint les résultats yack-itent. Imi tenniḍ, bien sûr, le fait ad ilin les symptômes-agi chez un enfant, ma iruḥ la maman neɣ les parents ad ruḥen chez un pédopsychiatre neɣ un psychologue, ad déposer le diagnostic, zemren ad demandin acu l'autisme-agi sɛan, est-ce que xfif, illa léger, est-ce que moyen neɣ sévère. C'est des trois types mxalafit. Deg wacu mxalafen? Mxalafen les symptômes. D'accord? Léger, yezmer ad tafeḍ, par exemple, yesɛa un symptôme, ur t-yesɛi ara win akken sévère. Neɣ le contraire. Deg wacu mxalafen, amek i ten-nettklasi par rapport à le tableau clinique, ça veut dire les symptômes i sɛan les enfants-agi. Axaṭer llan wid daɣen, Massa Bahya, llan wid akka iweɛren, ttawḍen kkaten, llan wid nniḍen, ahat lhedra kan ur heddren ara, neɣ ad sen-thedreḍ ur k-id-yettmuqul ara même pas. C'est des types widak a Fatima. Am, par exemple, léger, yezmer ad tafeḍ ihedder, yezmer ad tafeḍ le comportement-ines bien, yezmer ad tafeḍ scolarisé, ikcem ar lakul, yezmer ad tafeḍ sociable, ça veut dire atan yesɛa des fréquentations. Ad tafeḍ des signes, des simples symptômes. Par exemple, yezmer ad tafeḍ la motricité, c'est un problème. Yezmer ad tafeḍ l'intégration sensorielle, c'est un problème. Concernant les goûts, concernant l'odorat et tout. Mais, par exemple, ad nruḥ à sévère, c'est complètement différent. Yezmer ad tafeḍ ur ihedder ara complètement. Après, il s'exprime, c'est le comportement-ines. Après, ad tafeḍ l'agressivité, tewla ar ɣur-s. Très bien. Voilà, c'est ça la différence. C'est par rapport aux symptômes. Ayagi d ayen i d-tettafem yakan, Mass Ɛabed, di tdukla-nwen, par rapport ɣer warrac i wen-d-yettasen ar ɣur-wen? Exactement, bien sûr. Du coup, docteur, c'est vrai que il y a plusieurs. En fait, c'est des spectres, en fait. Bon, elle sera plus habilitée, en fait, à décrire ça. Mais c'est vrai que le problème majeur qu'on trouve avec les enfants, c'est plus la société, c'est pas les enfants. Les enfants, ils nous ont jamais dérangés, au contraire, on est à leur service. Mais c'est vrai que la société, elle juge beaucoup. Et c'est vrai que même les parents déjà, ur ttqebbilen ara aṭas. Icbi-d Rebbi aṭas i d-yettasen ɣur-wen, même di lwilayat nniḍen, akka, rezzun-d ɣur-wen? Exactement. En fait, actuellement, il y a 200 enfants inscrits auprès de l'association. Du coup, les enfants qui ttasen-d yakk si lwilayat n tmurt-nneɣ. Voilà. Du coup, je rappelle aussi que c'est la seule initiative di Lezzayer. Du coup, c'est la seule initiative avec d'équithérapie. On a, si vous me permettez, je vous donne un petit aperçu. Nesɛa environ 35 n iɛawdiwen, du coup, pour traiter ça. Du coup, c'est une logistique énorme de s'occuper de 35 chevaux, يعني, de l'association-là. En même temps, on a aussi des chiens, des huskies, en fait, qui sont des chiens très câlins, qui des thérapies akked igerdan-agi. Du coup, voilà, c'est un tout. On est dans l'un des plus grandes forêts dagi di Lezzayer. Di Lezzayer tamaneɣt, ttasent-awen-d yakk di lwilayat nniḍen. Kunwi le siège-nwen kan yella-d, yecbi-d Rebbi, di le parc n Ben Ɛeknun, i tesɛam dinna le siège-nwen, thedreḍ kan ɣef les thérapies neɣ adawi-nsen. Ad uɣaleɣ kan ɣur-m a Massa Bahya, ma ahat les thérapies-agi-ni llant, akka i d-yenna kan yella udawi s wayen icudden ar iɛidiwen, llant daɣen udawi ama ahat s ddwa, kul yiwen amek. Tura ma nehder-d ɣef l'efficacité neɣ ama ahat adawi-agi, amek yezmer i wakken ad d-yuɣal weqcic-agi neɣ ad yestenfeɛ yes weqcic-agi udawi-agi? Tamezwarut, c'est la question d'âge. Semma les parents wwin aqcic-agi ɣef zik lḥal. Dès que remarquent, par exemple, la maman surtout, ma tili en contact akked l'enfant, ma twali les signes imezwura, peut-être tettlaɛi-t ur s-d-yettarra ara, peut-être tessawal-as ur s-d-yettarra ara, peut-être, imagine, l'absence de la maman, ur s-yettḥussu ara l'enfant-nni, ad truḥ, ad t'absenter toute une journée, netta, il cherche pas la maman. Peut-être les signes-agi, dès que ad twali, par exemple, ameslay, mazal ur ihedder ara, mazal ur yettnaɣ ara, akken i qqarent les mamans, ma tewwi-t sur place chez un pédo neɣ psychologue, les signes-agi ad tt-ǧǧen ad xedmen le diagnostic précoce, akka k-yenna le monsieur-agi. Ça veut dire, atan déjà l'enfant-agi, yezmer ad, c'est un enfant autiste. Ma bdan la prise en charge zik, les résultats avec les thérapies, l'orthophoniste, psychologue, pédopsychiatre, ad ilint énormes, excellentes. Mais ma yella, par exemple, soi-disant, la maman deg uxxam, neɣ les parents en général, ad twalin les symptômes-agi, nutni qqimen, as-qqaren peut-être mazal, il faut dire entre parenthèses, nekkni tenɣa-yaɣ tin akkenni, les traditions, ẓẓayen idammen-is, akka, peut-être axaṭer akka i d-yekker gma-s, il faut pas comparer. Il faut pas, gma-s axaṭer yekker-d à 3 ans ihedder, ça fait je vais laisser nekkini l'enfant-agi à 3 ans mazal, non. Ɣiwel awi-t un spécialiste, ad m-d-yefk un avis. Tu perds rien. Ad k-d-yefk ṛṛay-is, ulac ad tperdiḍ. Juste la consultation-nni, ad tawiḍ, ad k-d-yefk. Ad k-d-idemandi acu ad k-d-idemandi, c'est une procédure, ad ruḥen. Alors, ma akken ad teǧǧeḍ 3 ans, 4 ans, llan ttasen-aɣ-id 5 ans, 7 ans. Aucune thérapie avant, aucune thérapie. Bien sûr, ça veut dire les résultats mačči kif kif. La prise en charge aussi ad tili mačči kif kif. La prise en charge, ilaq ad ẓren les parents belli tettili difficile, tewɛer, ma akken semmal ǧǧan l'enfant-nni deg uxxam, semmal les résultats ad ttɛeṭṭilent, u ad ilint weɛrit par rapport ma akken ad t-id-awin à 2 ans et demi neɣ 3 ans. Tura yella le diagnostic précoce, xeddment juste à partir de 18 mois. Dès que ad ilint des signes, vas-y, il faut pas attendre 3 ans. À l'époque, c'était ḥala ma 3 ans. Ad tawiḍ chez un spécialiste, ad k-d-yini, eh, vous patientez 3 ans, ad t-id-rreḍ. Tura, non. Tura yella acu umi qqaren un diagnostic précoce. Yella di autiste aussi, acu umi yeqqar le monsieur, le dépistage. Ça veut dire, juste la maman ad tcukk, un signe, deux signes, ad tawi chez un spécialiste, ad s-d-yefk dinna ṛṛay-is. Ad nuɣal, Massa Baya, Monsieur Ɛabed, ad nuɣal ad nkemmel awal ɣef wayen icudden yakk-it l'autisme di tmurt-nneɣ, ahat daɣen asufri i ssufrin daɣen imawlan, xaṭer ma ad nehder kan ɣef uqcic-nni, même imawlan, même timetti daɣen, ula d nutni ssufrin. Meqbel ayagi, ad nruḥ ad nwali tawriqt-agi i ɣ-d-thegga terfiqt-nneɣ Zǧiga Belqasmi, u ad nuɣal. Ttawaḥud neɣ l'autisme, lmeɛna-ines, dderya neɣ arrac imecṭaḥ ur ttmeyyizen ara gar leḥwayeǧ, ur heddren ara zik, ur leɛɛben ara d igerdan nniḍen. D ugur i mazal ar ass-a ur s-nefki ara azal di tmetti, u yeqqim kan gar tiwaculin i iɛewqen mi yesteqsayen ɣef azekka n dderya-nsent, imi di lḥala-agi dderya ur zmiren ara i yiman-nsen, ur ttḥussin ara s wayen i sen-d-izzin. عنده طفل ولا autiste، ربي معاه. Donc, il 4 ans, il prononçait mal déjà. Donc, ما كانش يهدر كيما les enfants normaux. Ugar n 3000 n liḥalat i iḥuza wugur-agi di tmurt-nneɣ, uɣbel ass-a la tkeffel s imuḍan-agi mbeɛd ma d-ffɣen si sbiṭarat, imi ass-a llan kan 200 imukan i d-ilhan s imuḍan-agi i yesɛan gar ɛamayen ɣer 6 iseggasen. Wass-a wid i tḥuza tiyita ar ass-a ttcetkin si lexṣaṣ n ilemmusen d imukan ara d-ilhun yis-sen. حبيت نديروا انتباه على الأمهات اللي عندهم ذراري qui présentent un autisme، توحد، باللي كاين un programme تاع Schopler. هذا ال programme Schopler عنده قاعدة أساسية، هو التنشيط مبكر للطفل. وهذا التنشيط يكون سهل، و on peut le trouver dans notre service. Donc حنا نقدروا نساهموا على قد المستطاع باش نقدموا الوثائق العلمية ولا الطبية لهذوما الدراري. رانا نديروا حصة تنشيط. هذه الحصة المدة تاعها نص ساعة مع كل طفل، وعندنا deux psychologues, une orthophoniste, une psychologue éducatrice، ونقدم لكم كيفاش يشرحوا لكم هذا التنشيط كيفاش يكون في الميدان. تصيبها تحت طابلة ولا كرسي وحدها ولاية. تخسر، تخسر. هذه هي. واش تخسر؟ ماشي حاجة تصيبها ترميها. يلعب avec un bout de fil، يحب يلويه et tout من هنايا. زاهد عنده، شرينا له un petit vélo، كان ما يلعبش به، يقلبو ويدور la roue هذيك و il faisait des gestes. Sincèrement بدا يدخل لنا شوية شك. Même هذيك كيما نقولوا اللي كانت حاكمه la crèche، ما نقولش كانت تشكي لنا، mais كانت تقول لنا votre enfant il n'est pas normal، تما ماهوش يلعب مع دراري، ما يفهمش les consignes. C'était malheureux كيما نقولوا، la maman elle a pas accepté. وليدي يعني كان يهدر ومن بعد قطع، ما يجاوبش كي نعيط له، ما يخزرش، ما يروح عند حتى واحد، يتخبى، و surtout ما على بالو بحتى دري واحد اخر. يعني وليت كل حاجة نعملها بصدده، ما نعملش شغلي عاديا كي يكون في الدار، يعني نخدم شوية نروح نطل عليه شوية، خاطر ما يخافش من الخطر، قادر يروح لل balcon، il essaye de se jeter يعني. Ugur ass-a ur yeɛni ara kan yiwet n lǧiha. Ass-a ur nezmir ara kan ad nlum lwaldin neɣ imejjayen neɣ wiyaḍ nniḍen. Wass-a yewwi-d ad tettusbedd yiwet n tstratijit beddemma i usekfel s imuḍan-agi. Nwala-d le reportage i ɣ-d-thegga terfiqt-nneɣ Zǧiya Belqasmi, s-nini tanemmirt tameqqrant. D akken i d-nwala di le reportage-agi, nwala-d aṭas n usḥissef n yimawlan, ayen i iḥuzan tarwa-nsen. Ad d-uɣaleɣ dima ar inebgawen-iw n lḥerma, ad d-uɣaleɣ ɣur-m a Massa Bahya. Akken i d-nwala di le reportage-agi, nwala-d imawlan ccɣel iɣaḍ-iten lḥal, ur qbilen ara belli arraw-nsen amzun akken ḥesben-t d leɛḍer ur nettdawi. Oui, effectivement, d aproblème ameqqran i nesɛa nekkni en tant que spécialiste, dihna, ama les cabinets privés, ama les hôpitaux, d ayaki yeǧǧan les problèmes-agi ttimɣuren, parce que les parents msakit, ad d-nini akka entre parenthèses, axaṭer même nutni ur sɛan ara le choix. Genre, dès que ad walin les signes-nni, xas ad faqen akkenni, genre, ttkellixen ɣef yiman-nsen. Qqaren-as non, xaṭi, ça va y aller. Ah, xaṭi, ad ihḍer après. Mazal ur yehdir, ad ihḍer. Ad iwali mmi-s ur yettḥussu le danger, ad iṭegger iman-is ar tkerrust, ur yettḥussu ara le danger. Ah, xaṭi, mazal kan ur yessin ara. Ça veut dire, yettkellix iman-is, yettarra iman-is, mazal, mazal. Netta yeggumma ad yesteɛref belli l'enfant-yaki, mmi-yaki, il a un problème. Lukan ad yesteɛref le début, facilement ad t-yawi chez un spécialiste, c'est bon, le problème sera réglé. Mais le problème, non. Nutni ttkellixen tellement iman-nsen, je le dis plusieurs fois, xaṭer c'est ça. C'est ça le vrai. Mazal, mazal. Mais ilaq ad iḥṣu le parent-yaki belli que le temps passe. Mačči lmaṣlaḥa-ines netta. Awi-t chez un spécialiste, ad demander, ad sen-d-yessefhem c'est quoi le problème, ad ten-iɛawen le spécialiste-nni, ad ten-iɛawen nekkni s les spécialistes, ad netɛawen la famille, u bac ad acceptin le problème-agi n mmi-nsen, u bac ad izmiren ad xedmen ukud mmi-nsen-agi. Xaṭer ma ur acceptin ara le problème-agi n mmi-nsen, ur zmiren ad avancer yid-s. C'est une souffrance, bien sûr. Xaṭer c'est pas facile kan ad d-tafeḍ akka un autiste. Mɛa un manque de moyens mliḥ, mliḥ i tmurt-agi-nneɣ, ama les écoles, ama les hôpitaux, ulac les moyens, ulac et tout, mais maɛlic, on essaye. Ok, ass-nni ahaw, kkret, on essaye. Ass-agi, a Massa Bahya, aṭas imawlan i yellan akka, ma di tegnit-agi, di teswiɛt-agi n lḥers fell-asen, llan wid ur neẓri ara même pas anida ilaq ad ruḥen. Akka, llan wid i yeẓran ttuggaden tamuɣli n tmetti. L'association tadukla Lamal, dɣa d isem-is i d lmeɛna-is, neɣ asirem. Nutni, aṭas n twaculin i d-ttasen ɣur-wen, aṭas daɣen akka tettmagarem-d akka, tessefham-asen imawlan daɣen belli ayagi mačči d leɛḍer, ayagi d taswiɛt ay iɛeddi deg-s yid-s uqcic amecṭuḥ, nezmer ad t-nrafeq i wakken ad yesɛeddi taswiɛt-agi. Akka, Mass Ɛabed? Exactement. Déjà, treliḍ, yeɛni, isem-nneɣ s asirem, netta d ṣṣeḥ, mais pour avoir, yeɛni, ukan tesɛuḍ asirem-agi, il faut de l'action aussi. Mačči yiwen ad yeqqim kan akka, yeɛni, dans son coin, ad yessaram lḥaǧa. Netta, l'enfant, si, mais imawlan-is ur ttqebbilen ara déjà les troubles, parce que netta, c'est un trouble du comportement. Mais ma ur ttqebbilen ara déjà, ça se soigne pas, on peut pas arriver à un résultat. Et c'est ça le problème ameqqran i nesɛa ɣur-neɣ l'association, lḥal nettasen imawlan des enfants qui ont des, yeɛni, atteints d'autisme à différents stades, déjà ur ttqebbilen ara le trouble-agi. Kima yagi, ahat yewɛer cwiya, juste ad s-xedmeɣ, ahat wwiɣ-t-id ɣur-wen akken ad Exactement, nxeddem quelques séances, ad nwali yid-s pour essayer de l'accompagner. Mais netta, non, après, si un spécialiste, si un orthophoniste, un psychologue, non, un pédopsychiatre et tout, vous indique ça, c'est que voilà, ccɣel-is, netta d spécialiste, yeɛni, de la question-agi, ilaq ad t-netbeɛ, madame, isem-is, il a détecté, yeɛni, le problème-agi. Exactement. Isem-is, ilaq ad t-tebɛeḍ. Nekkni, bien sûr, nekkni, c'est des thérapies complémentaires. Bien sûr, la vraie thérapie, elle se fait avec le médecin, avec le psychologue et l'orthophoniste. Mais nekkni, on vient, voilà, comme, isem-is, c'est des co-thérapeutes. Exactement. Tura ass-agi, a Massa Baya, belli kunwi, akken i teqqarem, akken i tettdawim akka arrac-agi yakk-it, tettakem-asen icbi d Rebbi, tettakem-asen, llan wid ixeddmen les séances d awal kan, akka, llan wigad daɣen imi tettakem ddwa. Semḥ-iyi a Fatima, mačči d awal kan, axaṭer c'est des méthodes, c'est des techniques. Par exemple, ad neṭṭef l'exemple, la méthode ABA, i imeɛrufen mliḥ, mliḥ tura. Bien sûr, tusa-d après Schopler, Schopler i d amezwaru. C'est des exercices, c'est des techniques, xeddmen-ten akked les enfants-yaki. Ad neṭṭef l'exemple, par exemple, l'enfant, f l'autonomie. Par exemple, ur yessin ad yers isebbaḍen-is. L'enfant-yaki ad d-yas, imagine, nettak-as les techniques, nestɛellim i les parents, à vrai dire, c'est la guidance parentale, amek les techniques-agi, amek l'enfant-yaki tura ad yili am netta am wiyiḍ, par exemple, ad icadd isebbaḍen-is normal, ad yers, imagine, asebbaḍ-is normal, ad ibrusi les dents-ines normal, ad yers lqecc-is normal. Ça veut dire, c'est des techniques, c'est des méthodes beaucoup plus pédagogiques. Pédagogiques, illa, par exemple, ABA, yes i nxeddem actuellement, illa le TEACCH, atan meɛruf mliḥ, Weld Ṭaleb, ad t-yerḥem Rebbi, d netta i t-id-itraduin et tout. Ça veut dire plusieurs techniques. Il y a le PECS, par exemple, pour travailler le langage avec des pictos, c'est les photos akkaki. Il y en a plusieurs, tura méthodes différentes, am Andalusia, tura meɛruf mliḥ, plusieurs techniques, plusieurs méthodes. Alors, par rapport à ddwa, mačči d nekkni les psychologues, c'est les pédopsychiatres. Beaucoup plus, ttaken-t makken ad yili un enfant autiste associé, par exemple, à l'hyperactivité. Ok, ça veut dire c'est un enfant, bac ad t-teṭṭfeḍ, yesɛa l'hyperactivité. Un enfant, par exemple, yesɛa un trouble du comportement, l'agressivité et tout. Xeddmen-asen, ttaken-asen, c'est des calmants, u bac ad yizmir, nekkni déjà, en tant que psychologue, ad yesɛu la stabilité, u bac ad nexdem yid-s. Ok. Ayagi d ayen icudden ahat ar udawi, nehḍer-d daɣen, nenna-d belli imawlan, ass-agi ilaq tifrat daɣen imawlan, Mass Ɛabed, akken daɣen xaṭer ula d imawlan ttsuffrin aṭas, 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 deg wayen icudden yakk lehlak n warraw-nsen, akken mazal toujours tuɣaleɣ-d ar wawal-agi, lehlak, Mass Baya, xaṭer akka i t-nerfed nekni daɣen di tmetti. Akka, Mass Ɛabed, kunwi txeddmem, c'est des techniques nwen kunwi, txeddmem ahat d iɛidiwen i d-tettawim, txeddmem akka, sɛan le coach, neɣ sɛan wid-nni i ten-itteddun yid-sen, yakk-it? Exactement. Nekkni nesɛa, du coup, amek i wen-nniɣ zgelli, nesɛa 35 chevaux au sein de l'association. Nesɛa des personnes, des éducateurs qui s'occupent déjà d'éduquer le cheval, parce que le cheval, quoi, les autistes, il est très calme. Du coup, déjà, c'est tout un dressage pour pouvoir travailler après avec l'enfant. Du coup, on a la première partie avec le cheval, la deuxième partie avec l'enfant. Parce que l'équithérapie, les thérapies nxeddem avec les enfants, en fait, ilaq ad tili une symbiose, isem-is, gar uɛawdiw akked l'enfant. Du coup, isem-is, les enfants, à qui on les amène petit à petit. Arrac-agi nettawi-ten s leɛqel, s leɛqel, s leɛqel, ukan familiariser, yeɛni, akked uɛawdiw-agi, ukan ad uɣalen déjà ur ttaggaden ara, parce qu'au début, mi ad awḍen akka zdat-is, isem-is déjà le truc, ttaggaden plus qu'autre chose. Du coup, petit à petit, après, isem-is, c'est l'enfant qui demande, parce que sera, c'est un certain mécanisme, une habitude deg uqerruy-is, ukan ad d-yas, parce que ama tettaf rraḥa-is ula d netta dinna, bien sûr. C'est pour ça que yettɛawad yal tikkelt, yettɛawad yettnadi daɣen i wakken ad d-yas daɣen ar dinna ɣur-wen akka. Bien sûr, netta yettnadi ad d-yas, u kul, netta c'est des séances, yeɛni kul ssmana, neɣ mertayen di ssmana, ttasen-d, du coup, petit à petit, alamma yesmis jusqu'à nettaweḍ ɣer le résultat, anga il peut monter à cheval et carrément s'allonger ɣef le cheval, et être vraiment en confiance dinna di l'endroit anga yettili, alors que le cheval, il est en train de faire le tour, yeɛni au galop et tout. Et c'est ça, nekkni, c'est ça qu'on, i d iswi-nwen, le but-nwen. Akka d-nettwali, a Mass Ɛabed, di ttṣawra-gini, nettwali-d akka, amat d arrac, ttawin-ten-id imawlan-nsen, sɛeddayen lweqt dinna, u même temps daɣen d adawi i warraw-nsen. Ad uɣaleɣ kan ar Massa Bahya, ɣas-agi imawlan ad qeblen belli mmi-tsen yehlek, ass-agi tamuɣli n tmetti daɣen ɣur-sen, axaṭer yecbi-d Rebbi d ayagi i yeǧǧan dɣa ula d imawlan-agi ur ttawin ara arraw-nsen i wakken ad dawin. Ami d-iniɣ, ad sen-fkeɣ un appel pour les parents. Ad s-iniɣ, mačči d lɛib. Mačči d lɛib ma tesɛiḍ am win akken yesɛan un trisomique, i yesɛan un autiste, i yesɛan yiwen yesɛa un retard mental, i yesɛan yiwen yesɛa un échec scolaire, i yesɛan yiwen c'est un diabétique, i yesɛan normal. Comment ça se fait ? On accepte le diabète, mais on accepte pas, ur nqebbel ara l'autisme. Ayɣer ? Quelle est la différence ? Wagi yesɛa une démarche thérapeutique, l'autisme yesɛa une démarche thérapeutique. Wagi yexdem akked mmi-s, il a accepté le diabète-nni-ines, isuivi mmi-s. Keččini, tu dois aussi, même keččini, ad tqebleḍ le diabète, l'autisme-agi. Et, ad sen-d-iniɣ, deuxième des choses, la société. Ilaq ara ad tkunsuntriḍ ɣef wayen i d-qqaren lehdur n medden. Xaṭer ma yella teqqimeḍ kan ad tesmeḥsiseḍ i lɣaci, ulac ur tettavansiḍ ara akked mmi-k-agi. Dɣa d ayen i ten-yeǧǧan ahat aṭas, arraw-nsen setḥin yis-sen. Setḥin yis-sen, ur ttawin ara même, ur keččmen ara ɣer lakul, dɣa lqanun i d-yeffɣen di 2019, akken 2020, yeffeɣ-d lqanun belli même arrac-agi sɛan azref, neɣ ils ont le droit i wakken ula nutni ad ɣren di lakul. Bien sûr, yeffeɣ-d la loi-agi pour scolariser igerdan-agi, sɛan le droit ad ruḥen am nutni am wiyiḍ, u bac ad ɣren. C'est leur droit. D'accord ? C'est leur droit. Mais avant d'arriver à ça, ilaq les parents ad ten-id-ssufɣen. La loi-agi teffeɣ-d u bac ad tprotéger les droits igerdan-agi. La scolarisation. Nekkni, justement, c'est les spécialistes acu nxeddem, nxeddem l'adaptation pour intégrer igerdan-agi, ad ten-ndemǧ, akken i qqaren, ad ten-ndemǧ, am nutni am wiyiḍ, ad ruḥen ass-agi ar lakul. C'est leur droit, c'est le minimum, hein, c'est le minimum waki, ad iɣer ugrud-agi. Dɣa yecbi-d Rebbi, même kunwi tesɛam akka, ami tadukla Asirem, nutni daɣen akka i d-yenna Mass Ɛabed, sɛan azal n 200 n warrac i d-yettruḥun ar dinna ar ɣur-wen i wakken ad dawin amahat s tiqnit n uɛidiw. Kunwi daɣen kif kif, d les spécialistes daɣen, neɣ d wid i yetxeṣṣen deg uḥric-agi-ni. Ass-agi amahat i wakken daɣen tesɛam akka imedyayen n wid tdiwam, uɣalen ufan iman-nsen, uɣalen neǧḥen daɣen di tudert-nsen. Oui, nesɛa xilla, xilla, Fatima. Nesɛa, u bac ad sen-d-iniɣ i les parents, d widak akken i yewwin arraw-nsen, dès que remarquent-ten sɛan un problème. Aujourd'hui, atna sɛan l'autonomie, on peut dire 90%. Atna scolarisés. Llan wid i d-yewwin le bac. Dommage, lliɣ ad tili yid-neɣ la famille, mais malheureusement, sɛan un empêchement. Sinon, scolarisés, wwin-d le bac, sɛan la vie professionnelle. Mais acu i ten-yessawḍen ar wayenni, c'est la prise en charge. On le répète toujours, c'est la prise en charge. Les parents d imezwura, et les spécialistes après. Ilaq la prise en charge. Ad yuɣal mmi-k-agi, am win akken i tettwaliḍ zdat tewwurt-ik. Neɣ peut-être am gma-s-nni ameqqran, neɣ am gma-s-nni i d-ilulen après. Il faut pas faire la différence. Err-it deg umkan n mmi-k-nni amecṭuḥ neɣ ameqqran, ad yili am nutni. Juste la prise en charge. Tesɛam akka amedya deg ubaḍ n warrac akkagi? Oui, oui, plusieurs, plusieurs, Fatima. Llant tama tiḥdayin. Par exemple, tella Amina, c'est une fille, tura tesɛa 12 n sna, tekcem l'adolescence et tout. Elle a accepté le changement, l'adolescence akk i s-d-yeḍran, elle a accepté le changement hormonal, elle a accepté l'étape-agi. Attan teqqar i le centre. Attan tura nesɛa un petit projet akked yemma-s, ncallah ad tekcem, je ne sais pas, nettat elle adore lḥaǧa-agi, les gâteaux et tout. Tenna akken kan yebɣa ad xedmeɣ les gâteaux, elle prépare, Allah ibarek, tettruḥ à les fêtes, elle accepte lɣaci, tetteffeɣ plus normalement du monde, tettruḥ des transports, tetteffeɣ plus normalement du monde. D'ailleurs, lɣaci à chaque fois ttwalin, as-inin: "Madame, autiste, ad sen-tini ur ttamnen ara. Wid n la région, iban anda tekcem, voilà le problème-nneɣ, anda tekcem, ah, d Amina tihin, d Amina, voilà. Ok, c'est un beau exemple, même au cabinet, ttakeɣ-t akk i lɣaci, qqareɣ, voilà Amina aniwer tewweḍ. Puisque nettat tewweḍ ar dinna, c'est tout le monde i izemren. La différence juste par rapport aux parents. Ok, melmi acceptin mmi-nsen u bac ad bdun lxedma yid-s. Hada ma kan. Tanemmirt-im a Massa Bahya, ad uɣaleɣ kan ar Mass Ɛabed Idir, kunwi daɣen di tdukla-nwen, bla ccek akka ttasen-awen-d akka, amahat imedyayen daɣen, neɣ les cas akka i ineǧḥen ula d nitni, dɣa akken ad d-asen yimdanen, akken ad d-asen ar ɣur-wen, anida zemren ad ken-id-afen? Alors, donc, bon, on est très actifs sur les réseaux sociaux. Du coup, que ce soit sur Facebook, ou sur Instagram. En fait, c'est Association Al Amal, Club Espoir Équestre, on peut chercher ça. Du coup, on a tous les contacts de l'association. Nezmer, ma tejmem numéro de téléphone, bien sûr, numéro de téléphone directement. Ils peuvent se déplacer directement. D'ailleurs, on vous invite, vous êtes tous les bienvenus, en fait, à venir déjà pour voir le cadre, pour voir comment on fait les thérapies. Et en plus de ça, faut dire que c'est un lieu vraiment agréable. Akka, tnaf amat ccɣel n tmurt icbi-d, xaṭer thedreḍ-iyi-d ɣef iɛidiwen, thedreḍ-d ɣef iyuzaḍ. La, ça. Mais madame, juste pour ajouter quelque chose, c'est vrai que le parent, c'est le premier partenaire. Mais le parent, ça, wallah, c'est très, très difficile, yani, de faire quelque chose. Même impossible. Voire impossible. Déjà, c'est que lḥaǧa n Rebbi, mais voilà, on a un enfant comme ça. Mais après, si le parent lui-même yettdafaɛ ara ɣef mmi-s, ulac anwa t-ixedmen wayeḍ. Même ad yili un cadre législatif, même ad yili lqanun derrière, mais le parent, déjà, pour quelqu'un qui n'a aucun problème, c'est difficile, quoi, d'évoluer dans la vie. Alors là, voilà, cette catégorie de la population, mais c'est aux parents de faire le maximum. Ɛla kulli ḥal, yak nekni dagi, yak timetti yerran akka, axaṭer ma dagi ma truḥeḍ tama n tmetti, ad k-yini aqcic-agi, ama d abuhyuf, ama d aɛeggun, ttaken-asen aṭas n yisem. Ma truḥeḍ ɣer les scientifiques, ad k-yini aqcic-agi d ukyis, d uḥric, akka, Mass Ɛabed. Exactement, exactement. Mais après, voilà, les parents, il faut le pousser pour avoir un maximum de résultats, mais voilà. Madame, il y a des résultats, même que l'association, nettwali des exemples extraordinaires. Mais après, franchement, ça revient toujours aux parents. Même si les parents, ils ont changé de wilaya. Nesɛa yiwet la membre de l'association, Widad, elle s'est déplacée de Biskra. Son mari, il vit à Biskra. Nettat tusa-d ar Lezzayer Tamaneɣt, tettɛic dagi akked mmi-s. Mais son fils, il a d'excellents résultats, mais aussi, il est très soutenu, il est très encadré. En fait, vraiment, le programme de la maman, elle s'occupe exclusivement de son fils. Toute la semaine, il y a l'orthophoniste, le psychologue, et en plus, il est dans une école spécialisée. Du coup, voilà, il faut leur donner les moyens. J'imagine que c'est pas à la portée de tout le monde. Même si, yani, fi lmaṣarif i sɛan, d ṣṣeḥ, c'est pas à la portée de tout le monde. Mais voilà, au moins ce qu'on peut. Justement, mi d-thedreḍ ɣef lmaṣarif, ɣef yidrimen, tdukla, win ara d-yasen ar tdukla, imawlan ttxelliṣen, neɣ ad d-yas ad yekcem kan ad yexdem, neɣ ttxelliṣen les séances-nni? Isem-is anga di l'association? Di tdukla-nwen. Isem-is, bon, bon, on a des frais d'inscription, en fait, qui sont symboliques, mais après, il faut dire que peut-être, grosso modo, avec la moitié, lɛibad ur ttxelliṣen les frais, parce que c'est vrai que ma yella yiwen, il a pas les moyens, bon, après, on est une association à but non lucratif, du coup, le but, c'est pas d'avoir, en fait, un financement, bien que nesɛa, isem-is, 10 ixeddamen i ixeddmen toujours ɣur-neɣ pour pouvoir, isem-is, dresser et nourrir les chevaux et tout, ttɣaman dinna. Mais d ṣṣeḥ, netta, en fait, la limite-nneɣ mačči, yani, d idrimen, quoi. Voilà. Taggara, ma ahat, Massa Bahya, acu n nnaṣayeḥ i nezmer ad d-nefk i yimawlan? Ad sen-iniɣ, il faut accepter tout d'abord menwaki, l'enfant-yaki. Dès que ad tṛumarkim lḥaǧa neɣ acu, il faut demander un avis. Il faut pas hésiter. Xas ad wen-d-yini lǧar-nwen akka xaṭi, c'est pas la peine, neɣ tamɣart umenna et tout. Non. Ruḥ chez un spécialiste, chez un scientifique, vas-y, nutni ad k-d-inin. Ma yella ufan-t normal, ad k-d-inin normal. Ad t-id-terreḍ s axxam. Ma yella wan yesɛa des signes et tout, d nutni i yeẓran. Voilà. Il faut ad teɣrem, il faut ad teffɣem, il faut sacrifier. Ilaq ad tḥarbem ɣef igerdan-agi. Axaṭer nutni après d nekkni. Nekkni ur nezmir ad nelḥu weḥd-neɣ en tant que spécialiste. Ruḥeɣ kan akka, non. Ilaq ad zwaren, nekkni aql-aɣ deffir-sen. Tanemmirt, Mass Bahya, ad uɣaleɣ ɣer Mass Idir Ɛabed, ama t-ǧǧeɣ awal n taggara, d tiɣri i tzemreḍ akka ad tefkeḍ akka ama i imawlan, ama i warrac, ama i wid i yebɣan daɣen ad d-asen ar tdukla-nwen. Très bien. Isem-is concernant le Tiɣri, un appel, ad tefkeḍ i... Oui. Je trouve juste les mots. Alors, concernant les processus, on aura toujours le facteur premier, les parents qui font la base de tout ça. Comme on fait confiance à un médecin pour nous opérer, pour nous diagnostiquer, il faut laisser parler les spécialistes, il faut les suivre, aussi pour les enfants. Ça sert à rien d'écouter les personnes qui n'ont rien à voir avec le domaine. Parce que de toute façon, sans suite, quoi. Du coup, voilà, il faut se remettre à la communauté scientifique pour pouvoir vraiment Tanemmirt-ik, Mass Ɛabed, tanemmirt-im, Massa Bahya daɣen. Kunwi d-yellan yid-neɣ taṣebḥit n wass-agi, dɣa nessiweḍ sslam d aḥmayan i ɛemmi Racid akka i ixeddmen yid-wen, axaṭer ixeddem yiwen leqdic d ameqqran, ayen icudden yakk ar warrac-agi-nni, yettɛawan-iten, daɣen même leqdic di tdukla, ad sen-nini tanemmirt-ik s waṭas, ɛemmi Racid. Ad d-mlileɣ yid-wen tikkelt nniḍen di lehna, di tedwilin nniḍen. Ma d kunwi leḥbab imdukal i d-iqqimen yid-neɣ, mazal-aɣ dima di tedwilt n Tifawin, nruḥ ad nwali yiwet n tezlit sɣur Ṭawes Arḥab, tin imi yeqqar Lwaldin, ad tt-id-nwali u ad d-nuɣal. Ay imawlan-iw ɛzizen, ay ucbiḥen n wudmawen, irebban ttrebga igerrzen, a Rebbi ḥareb fell-awen. Tizlit icebḥen s waṭas, s waṭas, n Ṭawes Rḥab, tcenna-tt ɣef yimawlan, dɣa dagi ad as-nini i yimawlan yakkit, ad ken-iḥrez Rebbi, ad ken-yesǧuǧǧeg Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi, ad ken-yeǧǧ ya Rebbi, yakkit i warraw-nwen, ncallah, akken i d-qqaren, lǧehd n tzemmurt, xas akka, amahat llan wid i imeqqren akka, ma d wid imi ruḥen imawlan-nsen, fell-asen yeɛfu Rebbi, ad sen-nini d tagi d ddunit. Akka, ad nuɣal dima ad nkemmel tadwilt-nneɣ n wass-agi, akken i d-nniɣ kan di tazwara, belli ass-agi daɣen asentel n wass-agi ad nuɣal wayen icudden ar laman deg iberdan. Ɣef wayagi ad teḥḍer yid-neɣ Massa Naɛima Tizi n Buɛli, am iniɣ slama, Naɛima. Tanemmirt, azul fell-awen, azul merra i wid aɣ-id-isellen ɣer télévision TV4, tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi-nwen. Kemm i yellan ɣef uqerru n l'Académie taɣelnawt deg wayen icudden yakkit laman deg iberdan. Akka? Nekkini, c'est le premier vice-président national n l'Académie de la sécurité routière, en même temps présidente bureau de wilaya, la wilaya n Tizi Ouzou. Tanemmirt a Naɛima, ad d-nawi, mazal ad d-nawi yid-m awal, ad uɣaleɣ daɣen ad steṛḥbeɣ s Mass Ṣeddiqi Ɛebderreḥman, netta d aselmad di tesdawit n Mulud At Mɛemmer, ad k-iniɣ azul u mreḥba yes-k a Mass Ṣeddiqi. Azul fell-awen, azul i kra n wid i ɣ-d-ittwalin, i ɣ-d-isellen, donc, di tsaɛet-agi. Ncallah ad ken-neckeṛ, yeɛni, ɣef wazal i tmuddem ass-agi, donc, i temsalt-agi, donc, la prévention routière, parce que s lǧehd-agi, la communication, la prévention routière teḥwaǧ-it s waṭas i mkul ass. Dɣa di tazwara kan, Massa Naɛima, dɣa ma nehder-d yakan ass-agi, amahat ula d iseddawiyen, am iseddawiyen, tiwuɣa iberdan, yal tikkelt icbi-d Rebbi, tuɣal nettarra-tt ar ilmeẓyen, neqqar-as d arrac imecṭaḥ, d ayen amahat i ken-yewwin i wakken ad tilim ad txedmem akked iseddawiyen, aql-iken tebdam yakan akked tesdawit Mulud At Mɛemmer, am akken qqaren temẓi, temẓi akked daɣen akka. Oui, tettawi-ten lhawa. Tettawi-ten lhawa, les jeunes, tura xfifen. Lameɛna ass-agi temẓi akked tmusni ad dduklen i wakken amahat ad d-awin ayen yelhan. Ncallah, ncallah, ncallah. Leqdic i d-thegga l'Académie la sécurité routière, nhegga-t-id si le 4 février. Nexdem-d un programme n tracit avec les services de sécurité, ama la protection civile, la gendarmerie akked la police. Nhegga-d avec la direction de la formation professionnelle di la wilaya n Tizi Ouzou. Nexdem à travers les centres de formation, akken twalaḍ même dinna c'est des jeunes irkelli. Donc, nettruḥu, nxeddem-asen des sensibilisations, nxeddem des simulations, ḥemlat n uḥesses, nessefham-asen akk ɣef twaɣyin akk i d-iḍerrun, nxeddem-asen des simulations avec la protection civile, axaṭer akken teẓriḍ tiwaɣyin aṭas ad d-iḍerrun, ma twaliḍ les cas la iḍerrun deg ubrid, ad tafeḍ d les jeunes i aṭas, si 18 ans alammi d 29 ans, d wigad-nni i yeṭṭuqten mliḥ mliḥ. Donc, nhegga-d leqdic-agi-ni akked service n laman. U nerna-d daɣen-nni leqdic ad nettprépari, nexdem la convention akked l'université Mulud Mɛemmri. Ncallah, nekkni nextar-d le point-agi le plus important parce que akken teẓriḍ l'université c'est des jeunes, d ilmeẓyen, d tilmeẓyin irkelli, les jeunes-agi akk ad ten-tafeḍ akk ar au volant, ad ten-ad akk refden daɣen tamusni, ama nehder ɣef iseddawiyen, ad neqqar kan d ilmeẓyen, lameɛna même nutni refden tamusni. Leqdic i d-nhegga akked l'université mačči kan d aḥesses. Nesɛa même des recherches yid-sen. D acu d ssebba i yettaǧǧan bac ad ṭṭuqtent twaɣyin-agi deg iberdan? U d acu d lḥulul i ilaqen bac ad tent-nessenqes? Ama aseqsi-agi ad s-t-nefk kan i Mass Ṣeddiqi. Mass Ṣeddiqi, acu tzemreḍ ad aɣ-d-tiniḍ amahat di temsalt-agi? Ass-agi tuɣal temsalt ad tt-ncudd ula akka ɣer iseddawiyen daɣen, di tesdawit. Ilaq ad d-nini, donc, di tazwara, donc, tasdawit, l'université, donc, d yiwet, yeɛni, l'institution, donc, i yesɛan une mission, bien sûr, akka, d'enseignement supérieur, walakin également, c'est une institution i yesɛan également une mission d lfayda tameqqrant i la société, i tmurt, i aseggas-agi également, tasdawit, à travers tasdawit, donc, Mulud Mɛemmri di Tizi Uzzu, d tin, yeɛni, i yeǧǧan tiwwura fetḥent i wakken ad tizmir, donc, ad d-tawi ayen s tezmert-is, yeɛni s la mission-ines, s le personnel i tesɛa, ama d le personnel, yeɛni, c'est des enseignants, c'est des chercheurs, c'est des administrateurs. Iwakken à chaque fois, on est, l'université, elle est sollicitée, iwakken ad tmudd lǧehd-is, ad tmudd lǧehd-is i wanect-nni, ur d-teqqar ara ala. Donc, c'est la raison pour laquelle, donc, dans le cadre du projet, yeɛni, i icerken l'université de Tizi Ouzou et l'Académie de la sécurité routière, l'objectif, c'est d'accompagner. Tsemma l'université attan à l'écoute. L'université ur teqqim ara teɣleq, l'université tefteḥ. Tefteḥ akk ɣef tiktiwin, mais d tid yeddan i la mission-ines. Tsemma, ça veut dire, ma tella di la mission-ines, ad ternu ad texdem. C'est la raison pour laquelle, dans le cadre du projet avec l'académie, tsemma, le projet icerken, c'est la prévention et la sécurité routière. Aseggas-agi, d ṣṣeḥ, la sécurité et la prévention routière, akken i d-tenna Massa tura, Massa Naɛima, donc, deg wanect-agi, lmeɛna-s, les actions i iɛummen s ṭṭaqa di la prévention routière, c'est des actions de sensibilisation. L'approche de sensibilisation, yewweḍ-d aseggas-agi, ilaq également ad nexdem le bilan sur les actions de sensibilisation, amek i ṭṭarunt, amek i ṭṭarunt, amek ḍrant, wacu i ttawint, parce que d ṣṣeḥ tura daɣen, newweḍ-d yiwen lweqt anda tamuɣli ilaq ad tbeddel s les actions, yeɛni, de sensibilisation, parce qu'une action de sensibilisation, c'est une action de communication. L'action de communication, ma ur tesɛi ara l'impact, tefcel. Ça veut dire, ilaq tura ad nwali les actions de communication i iɛeddan, acu i d-wwint l'impact, et les actions de communication tijdidin ar zdat, d acu, amek i ilaq ad ilint. Tura, amek ad nconcilier tura la recherche et la prévention routière. Tazwara, la recherche, c'est dans le diagnostic. Ça veut dire, lickal, yeɛni la problématique, neɣ aɣbel la prévention routière, ilaq ad t-nwali s tmuɣli yelqayen. Ça veut dire, ilaq ara ad t-nwali kan s tmuɣli, amek ad d-iniɣ, i yellan tura superficielle kan sufella, la prévention, c'est la sécurité routière, c'est des chiffres, lɣaci ttmettaten, fell-asen yeɛfu Rebbi, lɣaci également helken, lɣaci ttuɣalen handicapés, d imeɛḍar. Mais tura, ilaq nekkni les chiffres kan ad ten-id-nessenṭeq. Ça veut dire, le plus important, ilaq ara, le chiffre-agi meqqren mliḥ, ma nettwali, yeɛni, aɣbel, yeɛni, en moyenne, 12 lɛibad i yettmettaten deg yiwwas, deg useggas, wali acḥal baṭas, lukan ad t-id-nchématiser, yeɛni, akkagi, c'est comme si c'est l'indépendance ar dagi, ṭṭef le stade-nni 5 juillet, yeččur. Akk widak mmuten dans des accidents de circulation. Ad ṭṭfeɣ un deuxième exemple, c'est comme si chaque semaine di tmurt-nneɣ nesɛa un crash d'avion. L'avion yettawin 80, 80 ar 100, mkul ssmana nesɛa un crash. Meɛna-s i yettsemma. Ça veut dire, ma t-nettwali, yewwi-d lḥal également ad nwali d acu i d-yewwin, d acu la problématique, d acu i d-yewwin xilla les chiffres-agi, d acu i d-yewwin iɣeblan-agi. C'est pour ça, yeɛni, les causes des accidents de circulation akka d imnadiyen. Bien sûr, lukan ad nettwali d imnadiyen i iɛummen, ad k-inin, par exemple, il y a le facteur humain, il y a le facteur environnement. Tura qbel ad nuɣal, a Mass Ṣeddiqi, qbel ad nuɣal yakk ɣef ssebbat i yeǧǧan akka ttilint-d twuɣa deg iberdan, ad uɣaleɣ kan ar Naɛima di tazwara. Icbi-d Rebbi Naɛima, aseggas-agi neqsen akka leḥsabat n lmuta seg wass n 2020. Ayagi amahat icudd, amahat axaṭer imdanen kemnen deg ixxamen, sebba n Covid-19, neɣ amahat ass-agi tiɣri tewweḍ ar ilmeẓyen, tewweḍ ar inehharen daɣen, i wakken ad sneqsen tiwaɣi-agi. Leḥsab les accidents par rapport à l'année 2019, lukked 2020, neqsent-d. Ssebba s wayes i d-neqsent les accidents-agi. Axaṭer akken teẓriḍ aṭṭan lkuruna mi d-yerza ar tmurt. Donc lɛibad kemnen akk deg uxxam, ḥebsen akk, ulac tuffɣiwin, ulac axeddim. Safi ulac win ad tafeḍ, les voitures deg ubrid neqsent mliḥ mliḥ, ulac les accidents. Axaṭer-nni les sensibilisations ur nexdim ara l'année passée, kullec yeḥbes. Mais xas neqsent ur nqisent ara s waṭas. C'est-à-dire xas akken i qqimen lɛibad deg uxxam, ad tafeḍ leḥsab ur nqisent ara s waṭas. Zemren leḥsab ad t-naf ama wwḍen 2844 akka. Leḥsab au niveau national xedment 18994. Donc d aṭas. Oui, d aṭas. Par rapport à l'année 2019, l'année 2019 llant 22507. Xas neqsent-d, ur d-nqisent ara s waṭas. Xaṭer ma twalaḍ toujours le chiffre-nni meqqer, quand même c'est 15%. Aṭas. Mais Ad twaliḍ ssebba n twaɣyin, nniɣ-am d les jeunes, ur d-neqqar ara kan daɣen d les jeunes, axaṭer-nni tiwaɣyin-agi-nni, ama même llan imeqqranen, llan ilemmasen, llan, axaṭer-nni, ad tafeḍ, par exemple, yiwen ay la ileḥḥu deg ubrid. Taplakt-nnek ad telḥuḍ 120 neɣ ad telḥuḍ 80, nekkini tura balak ad tt-acceptiɣ. Leqwanen daɣen n tnehhart. Lɛibad ur ttqadaren ara leqwanen deg iberdan, lɛibad ad ten-tafeḍ nehhren bla lpirmi, daɣen yezmer lḥal ad tafeḍ abrid-nni ixuṣṣ lḥaǧa, mi ur d-neqqar ara kan d iberdan, d iberdan, d iberdan, parce que tama d abrid ilaq ad teẓreḍ ssebba-nni ɣef acu. Tama. Ṣṣeḥ, ad d-teɣzeḍ, ad d-tiniḍ, par exemple, win yettɛeddin abrid-nni kul ass, yezmer ad d-yini d acu ssebba n ubrid-nni, neɣ abrid-nni yesɛa problème, neɣ yeẓra-t d acu, ad s-d-tqelbeḍ, ad s-d-tafeḍ tella lḥaǧa derrière. Mais les jeunes n tura, ad ten-tafeḍ la vitesse 120 tasawent, neɣ nekk ad lḥuɣ, par exemple, 80, ad iyi-d-iḥerṣ si deffir s les coups de phare. Icbi-d Rebbi, sagi même ṭṭumubilat llant tid ur nettsupporti ara, tesɛeddiḍ la vitesse 150, 100, akken, xaṭer ula d amesmar, akka. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. 120 ur tettdipasiḍ ara. Normalement, 120 ur tettdipasiḍ ara. Mais les jeunes-nneɣ ugin ad rren tagi, ugin ad tt-acceptin. Ila mu iruḥ ara 120 tasawent, iwala Rebbi ur inehher ara. Axaṭer aṭas i as-iqqaren la voiture d llɛeb. Netta xaṭi, ṣṣeḥḥa lkulli, ilaq ad tissineḍ le code. La majorité les jeunes-nneɣ, dɣa ma nuɣal kan thedreḍ-iyi-d ɣef le code, ad uɣaleɣ ɣer Mass Seddiqi. Mass Seddiqi, ass-agi aṭas n wid i yettcetkayen akka, wid i yesseḥfaḍen inehharen, akken ma nezmer ad d-nini akkagi, ad k-d-yini belli ur yi-d-yesseḥfeḍ ara, nekkini ma uliɣ ɣer ṭṭumubil, juste netta i yesnehharen s lǧiha-nni nniḍen, axaṭer yesɛa volant, yesɛa les pédales, yesɛa kullec, ad yi-d-iqqar kan sɛeddi deuxième, sɛeddi première, deuxième, akkenni ad kfunt les séances i s-yexdem, ad s-yini ruḥ ad truḥeḍ, wagi daɣen d aɣbel d ameqqran. Aɣbel-agi d ameqqran, mi yeqqen ay aɣeblan wiyaḍ. Wagi d yiwen n uɣbel, yiwen n uɣbel. Parce que ma ara neṭṭef tura tamsalt, yeɛni la prévention routière, lukan ad tt-nwali, ad nessensel lmeɛna-s, il y a plusieurs maillons i yeqqnen ɣur-s. Le maillon-agi i d-tudreḍ tura, c'est le maillon de la formation, bien sûr. Uqbel également ad xedmeɣ ṭumubil, tella la formation. Tella la formation, et puis llan les infra, il y a le code, il y a les infrastructures, il y a xilla les acteurs i s-d-izzin la prévention routière. Donc, wagi i d-nniɣ du côté de la formation, tura tamuɣli, tura tamuɣli également, ilaq ad tt-nwali ama du côté n win ara d-ikkren, par exemple, ad yenher, donc ad ikker, ad ixdem le permis de conduire, ad tt-nwali également du côté également d wid yesselmaden, wid yesselmaden la conduite, ad tt-nwali également du côté de la législation, meɛna-s leqwanen i yettwaxdamen également i wakken ad yili l'encadrement de la formation. Donc leqwanen, bien sûr, d wid i yellan, tura, wid également tamuɣli yelqayen amek i ilaq, tsemma le mode, le mode-agi de, neɣ ttawilat i ilaqen ad ilin i wakken, yeɛni, ilaq ad nessaweḍ ad nesɛu la qualité de la formation. Mais la qualité-agi de la formation, nezmer ad tt-id-nini d awal kan. Mais ilaq amek ad nessaweḍ fell-as un résultat. Acu i d-yewwin kul yiwen ad yexdem si lǧiha-nnes. Ilaq ad nwali également le diagnostic réel, ad nwali anda ixuṣ lqanun di le domaine-agi et comment l'améliorer. Anda ixuṣ lqanun, par exemple, deg uselmed, par exemple, le temps à consacrer, acḥal n lweqt i ilaq ad consacrer i wakken winna ad yeḥfeḍ. Ilaq daɣen ad ilin des conditions, parce que aseggas-agi également, mi ara tt-nebdu akkenni daɣen yella nettwali également ma xedmen le diagnostic, yella wanda imekwan anda iselmaden daɣen, ilaq daɣen ad sɛun ttawilat-nsen, cela veut dire, ama d win ay yesselmden, ilaq ad yili d win yesɛan la qualification nécessaire, ama d imekwan uselmed, ilaq ad sɛun, parce que ma truḥeḍ s amkan anda ara tissineḍ le permis, ad twaliḍ amkan-nni yelha, ad tqadreḍ. Mi tikwal ad truḥeḍ deg umekkan, ad tnehreḍ, ad teḥfaḍeḍ le permis, neɣ ad teḥfaḍeḍ le code, ad tafeḍ amkan-nni ulac akk les conditions. Dinna ad twaliḍ azal i s-mudden pour isem-is akken le permis-agi ara d-tawiḍ ad t-tesxedmeḍ. Cela veut dire, wagi pour le volet formation, ama d la qualification ay yeɛnan, bien sûr, win ara yeslemden, ama d l'environnement-nni uselmed, ama également d win i d-yusan i tura, même sdaxel, même le contenu. Akken i d-tenna Massa deg umezwaru tura, mi ara neṭṭef, par exemple, mi ara neṭṭef dans la formation. Yewwi-d lḥal deg umezwaru-nni, ara nẓer également tagi akk la prévention routière. Lukan neṭṭef daxel la formation, nettwali le code de la route, et cetera. Mais le temps à consacrer pour la prévention, ilaq ad yili azal la prévention routière, ilaq ad yili dans la formation. Même sdaxel la formation-nni, amek i nezmer ad nexdem sdaxel la formation-nni, les premiers secours-nni de base, amek ilaq ad ten-yissin win inehhren. Cela veut dire, puisque tuɣal, ma yebɣa lɛebd ad yissin, ma yebɣa lɛebd peut-être ad yissin ad yexdem les premiers soins-nni, donc les premiers gestes-nni, ad iruḥ d netta par initiative, ad iruḥ ad iwali la formation-nni. Mais lukan ad tt-nseddu, ad tt-neqqel dans la formation. Cela veut dire, d ṣṣeḥ nezmer ad nini ad tḍul, mais tlaq. Cela veut dire parce que un accident, mi ara yeḍru, soit ixdem-it lɛebd, neɣ peut-être ad tḥedreḍ dans l'accident-nni. Ilaq win inehhren, win ad iẓer d acu-ten les gestes à faire et d acu-ten les gestes à ne pas faire. Annect-agi, bien sûr, la protection civile xeddmen-ten, mais annect-agi ilaq ad ten-yissin win déjà ad yas candidat pour le permis de conduire, ilaq ad ten-yissin dans le cadre de la formation-nni. Akken, au moins, mačči kan au moins, ilaq ad tilin des mises à jour, ad yili daxel le programme de formation. Ça veut dire, wagi le volet de la formation, ilaq ad nwali le contenu-ines, tura, c'est comme si ad nseqsi, ad nwali d acu i ilaq ad s-nernu pour isem-is akken le volet de la formation, d acu n ttawilat i ilaqen ad ttwaxdamen pour les conditions, ma l'environnement, anda ara iformi l'individu iman-is, et d acu-tt la mise à jour, et comment accompagner. Parce que ilaq ad nwali daɣen aseggas-agi. D ṣṣeḥ, il y a des accidents de circulation, akken i d-nenna, c'est en général une, zeɛma ad tini, parmi les premières causes de mortalité des jeunes en Algérie. Ilaq ad nernu daɣen chiffre wis sin, lukan ad nruḥ tura dans les statistiques de la sécurité sociale, tmurt-nneɣ, ad naf également, maintenant les statistiques, ad naf les accidents de circulation, d yiwen i yuɣalen, yettban-d dans les statistiques, meɛna yuɣal c'est un risque professionnel. Cela veut dire, llan xilla également d ixeddamen xeddmen zdaxel n ccarikat, parce que ad tafeḍ ccarikat tesɛa des moyens de transport également, ula d l'accident de circulation, yuɣal parmi les risques professionnels. Ma d-nini yuɣal parmi les risques professionnels, cela veut dire, wali acu yezmer ad texser ccarika ma tesɛa plusieurs personnes, yeɛni touchées par un accident de circulation, wali également, bla ma nettu le volet, yeɛni familial, yeɛni le deuil, la souffrance i yettilin zdaxel les familles, sans compter également les conséquences ama en matière de sécurité sociale, la prise en charge médicale, la prise en charge sociale des victimes des accidents de circulation. Tura, également, ad nwali de ce côté, parce que les chiffres i d-iheddren. Mais maintenant, pour pouvoir agir, meɛna tura, wagi, nehder-d sur le volet-agi, mais i wakken ad tizmireḍ, yeɛni, ad traiter la problématique, ilaq akk ad tjemɛeḍ akk, ma d-iniɣ les facteurs-nni, akken ttwaliɣ, yeɛni, d tamuɣli-inu, ila wanda d ṣṣeḥ, tɛum l'idée-agi anda nettuɣal neqqar-d le facteur humain, c'est le facteur humain d netta. D amdan i yettaǧǧan. Nekk amek ttwaliɣ le facteur humain, mačči kan d anehhar i d le facteur. Anehhar yesɛa une responsabilité, yesɛa ma yeɣleḍ iquder leqwanen, yesɛa une responsabilité majeure. Walakin également, ilaq ad nwali les responsabilités partagées d lɛibad i ixeddmen iberdan, ila wanda la conception-nsen txuṣṣ. D lɛibad i ixeddmen des plans de circulation, ila wanda la conception-nsen txuṣṣ. D lɛibad i ixeddmen les constats-nni des accidents, tikwal txaṣṣa. Ila wanda d lɛibad i yettaǧǧan les pièces de rechange ur lhant ara keččment-d ar tmurt. D lɛibad, wigi yakk, ça veut dire c'est les facteurs humains. Ça veut dire la responsabilité, mais le facteur humain, il faut traiter à tous les niveaux. Ma yella nekkini ad d-afeɣ au niveau des collectivités locales, cela veut dire au niveau des APC, des collectivités locales, ulac des espaces d'aménagement, ulac des espaces de stationnement, le domaine de contrôle technique de véhicules, ça veut dire amek i nezmer, yeɛni, ad nencadrer akk annect-a. Wagi yakk également, ad tḥewwseḍ, ad tafeḍ tella la défaillance humaine. Ça veut dire, l'humain en tant que, lɛebd en tant que conducteur, yesɛa une responsabilité, mais win également, il est censé ad iheggi l'encadrement-agi. Ama d ayen yeɛnan leqwanen, ilaq ad nini également, même tamuɣli également, ad tili au niveau d wid ixeddmen la conception n leqwanen, ça veut dire, ilaq également leqwanen ad ilin, wa ad ttapplikin, wa ad tili la mise à jour. C'est-à-dire le conducteur-agi yeḥwaǧ, ad d-fkeɣ juste yiwen umedya, yella wanda d lqanun yella. Ad d-fkeɣ, par exemple, un aspect, l'éducation routière. Yella lqanun anda, si zik yella anda, sdaxel lakul, ilaq l'élève, zeɛma, ad iɣer ɣef la prévention routière. Mais leqwanen-agi ur ten-nessexdam ara, yella mi ur ten-nessexdam ara, tagi c'est une défaillance tameqqrant. Yella wanda également la prévention routière, ilaq ad temmeɣ. Acu lmeɛna-s ilaq ad temmeɣ? Ilaq ara teqqim kan au niveau central. Lukan ass n wass-agi, ad neṭṭef kan la prévention routière du côté sécuritaire, d leɣlaḍ ameqqran. Cela veut dire, tamsalt la prévention routière, à un moment donné, nettwali-tt, par exemple, niqal la prévention routière tuɣal ar transport. Tura, lḥemdullah, même timuɣli tura, bdant tura, yeɛni, tella la responsabilité, yeɛni yella même aseyyer, la prévention routière, i yellan tuɣal le Centre national de prévention et de sécurité routière, mais quand même tura yella ujdid sur le plan organisationnel. Tura tella meqqar la délégation nationale de la sécurité routière, qui est une délégation, meɛna-s le rôle-ines tuɣal le ministère de l'Intérieur. Il y a un conseil interministériel de la sécurité routière, mais ilaq annect-agi tura ad t-nfeɛɛel sur le terrain, parce que di tmurt-nneɣ, acu i yettwali ṭṭaqa également pour que la réussite, qqaren di tmurt-nneɣ, ttilin leqwanen ur ttwaṭebbqen ara. Ça veut dire, tagi d tamuɣli, ilaq ad nsel i wid i d-yeqqaren akkagi. Ad nsel i wid i d-yeqqaren. Ilaq ad nsel, en même temps, la prévention routière, ilaq ad truḥ au niveau local, ilaq ad teqqim au niveau central. Ça veut dire, tura, il faudrait, llant, par exemple, au niveau des wilayas, les délégations de la sécurité routière, ilaq ad ilint au niveau des communes. Ça veut dire, il faut donner les moyens, meɛna-s la prévention routière teḥwaǧ également, teḥwaǧ la moyen, teḥwaǧ des moyens. En même temps, les facteurs de risque-nni, ilaq-asen umnadi, i wakken, yeɛni, réellement, ad nessaweḍ à faire un diagnostic, à proposer des solutions et les mettre en œuvre sur le terrain de façon, ilaq ad ntouchi akk les facteurs, et ilaq ur tettuɣal ara kan c'est un effet de mode. La mode, ilaq ara daɣen ad tili occasionnellement kan la sensibilisation, ilaq ad tili d'une façon permanente. Ça veut dire, ilaq ad tt-nexdem, c'est une ligne continue de prévention, c'est une ligne continue de recherche de solutions, i wakken ad nezmer ad nessaweḍ à l'amélioration continue. Ma nessaweḍ à l'amélioration continue, l'élément le plus important, ma nessenqes-d yiwen le chiffre, nessenqes-d yiwen lɛebd yemmuten, nessenqes-d le deuil daxel les familles, nessenqes-d les souffrances, ad tuɣal c'est le volet humanitaire important. Ulac acu, teɛziz mliḥ terwiḥt n lɛebd, c'est pour ça que l'effort, et c'est pour ça également, ṣṣeḥ ilaq ad yili. Ça veut dire, ilaq ad yili ṣṣeḥ, ilaq ad nini lwaqeɛ, ilaq ara ad nɣum, ilaq ara ad nɣum, ad nettaṭṭaf kan les problèmes-nni, ad nini d anehhar kan, d anehhar kan, d anehhar kan, tagi ilaq ad tt-nessufeɣ. Akka, Mass Ṣeddiqi, yecbi-d Rebbi, ma tḥawceḍ-d yakk akka ayen i d-yewwi ad yili, ula d l'Académie taɣelnawt n useḥbiber ɣef twuɣa n yiberdan. Yecbi-d Rebbi txeddem, ula nettat txeddem leqdic s wazal-is. Ama di lwilaya n Tizi Uzzu, ama daɣen di lwilayat nniḍen, yal yiwen yesɛa iɛeggalen-is i iqeddcen dinna. Di lwilaya n Tizi Uzzu, i yellan d kemm i yellan d timḍebber, neɣ yellan ɣef uqerruy l'Académie-agi Naɛima, ass-agi, amahat ass-agi nessaweḍ ar tudrin, nessaweḍ yakk, ama ula ɣer yidwaren, i wakken ad txedmem lḥemlat n uḥesses, ama imawlan, ama inehharen, ama daɣen, même daɣen di lakulat, di lakulat, i wakken arrac imecṭaḥ ass-agi, akken i d-yenna Mass Ṣeddiqi, arrac imecṭaḥ ad ẓren ssebbat i d-iglun akka s twuɣa iberdan. Nekni, leqdic n l'Académie la sécurité routière, d ayen mdan yaɣ-s-yellina, mačči lakk d ilemẓiyen kan, même arrac imecṭaḥ, parce que même arrac imecṭaḥ terna-ten temsalt. Akken twalaḍ, nehḍer-it-id déjà akked Mass Ṣeddiqi, la majorité les écoles primaires di la wilaya n Tizi Uzzu zgan-d akk ɣef ubrid ukerrus. Donc, nekkni leqdic i nxeddem akked l'académie, la wilaya n Tizi Uzzu, l'éducation. Nesɛa, par exemple, akka arrac imecṭaḥ, la délégation de la sécurité routière nationale tettak-aɣ-id des dépliants spécial i warrac imecṭaḥ. Xaṭer tura mi ara nruḥ ad nexdem dinna des sensibilisations, Llan arrac imecṭaḥ ur fehhmen ara ma asen-thedreḍ. Donc, nettak-asen, ilaq ad walin daɣen, ad walin des dépliants, nettak-asen des dépliants, sɛan des dessins. Umbeɛd le dessin-nni déjà ad iwali. Balak ad tafeḍ yesɛa ɣef uvilu, ilaq ad yers le casque. Llan les dessins, les passages piétons, ilaq melmi ara iɛeddi, melmi yettɛedday ara. Nutni xeddmen le coloriage et tout, en même temps ssefham-asen. Yella daɣen le circuit éducatif. Le circuit éducatif, nella zik nxeddem-it akked la police di la wilaya n Tizi Uzzu. Tura akkagini nesɛa nekkni iman-nneɣ, ad nuɣal ad nxeddem, c'est-à-dire ad nettruḥu, même avec l'association Les Amis de la Route. Donc, on a préparé un programme, ɣef annect-agi, ad nxeddem, ad nettawi le circuit éducatif, chaque école anda. Ad nruḥ avec la police, la protection civile, ad yerkeb le véhicule, yesɛa le parking, yesɛa les codes, yesɛa, ad iwali, ad yesɛu quand même une idée mi ara ileḥḥu deg ubrid. Xaṭer tura d arrac msakit ad yeffeɣ d tazzla kan, hop, ad tḥebk-it ṭumubil. Donc, nekkni netteg amek ara nettiviti tiwaɣiyin-agi. Voilà. Ncallah, ncallah, c'est-à-dire d lḥaǧa yelhan, xaṭer-nni, tura ma ad nini la sécurité routière, aṭas i yettɣadin ccɣel d akellax, la sécurité routière, ad s-yini ad ḥesses kan, neɣ d l'essence. D taxaṭi, la sécurité routière tesɛa lmeɛna mliḥ, mliḥ. Lukan ad tkecmeḍ deg-s mliḥ, ad tafeḍ belli aṭas n leḥwayeǧ ara teḥfiḍeḍ, aṭas n leḥwayeǧ ara tissineḍ. Xaṭer ma ad neqqar tiwaɣiyin kan d wigad yettilin ar uvulan, neɣ d iberdan, neɣ xaṭi, des fois même lɛebd ad d-yeffeɣ, c'est-à-dire psychiquement yefqeɛ neɣ acu, ma tafeḍ ala inehher s wurrif ad yeṭṭef avulan, ad s-yini neɣ iman-iw neɣ ad xedmeɣ lḥaǧa, umbeɛd yenɣa iman-is ad yenɣ wiyaḍ. Ad yenɣ wiyaḍ, parce que ma tnehreḍ, ad tnehreḍ iman-ik, ad ternuḍ ad tnehreḍ i wiyaḍ. Donc, nekkni ad nsi, ncallah, ad naf des idées, ad tent-nejmeɛ akk, ad naf lḥel bac ad nessenqes tiwaɣiyin-agi. Lḥel ahat tebdam tettafem-t-id, ami leqdic-nwen, tcuddemt daɣen leqdic isdawiyen akka, a Mass Ṣeddiqi. D ayen yellan, ma twaliḍ tura, donc, yeɛni, le phénomène-agi des accidents de circulation, ṭṭfeɣ amedya, donc, l'université de Tizi Ouzou, llan xilla les domaines i d-iqqnen la prévention routière. Parce que ma ṭṭfeɣ le facteur comportemental, meɛna-s, llan tura, ama dans des spécialités, yeɛni, yeɛni, par exemple, tout ce qui touche à la sociologie, ama, yeɛni, l'étude de comportement, meɛna-s, winna, c'est un aspect important, étudier le comportement, bien sûr, l'université, donc, tezmer, donc, ad texdem imnadiyen deg wannect-agi pour étudier le comportement du conducteur. Il a l'aspect également économique, par exemple, il y a l'aspect économique et social, et l'aspect communication. Ma d-iniɣ, par exemple, d acu n ttawilat, il y a des instituts, des départements i ixeddmen ɣef la communication, meɛna-s, d acu-t le contenu de communication à présenter. D acu-t lmentuj, c'est le produit de communication, par exemple, s wacu ara nexdem, il y a des champs, un impact. Mais ma teṭṭfeḍ juste la communication, ma teṭṭfeḍ, par exemple, le contenu du message, après la forme, soit comme moi, c'est akken aɣ-d-ttwalin, par exemple, de la télévision, c'est un moyen de communication. Mais également, wid i ɣ-d-yettwalin di ssaɛa-agi, il va évaluer le message-agi, ama le contenu, ama le message, ama le moment. C'est la même façon daɣen ay yettwaxdamen également pour étudier le message et le contenu de la communication. Wagi ma d-nniɣ l'université, le domaine-agi de communication, le domaine-agi de sociologie par rapport au comportement, di le domaine médical, parce que quand on fait également les accidents de circulation, non, c'est des phénomènes qui sont liés directement à la santé, meɛna tazmert n wemdan. Tazmert n wemdan. Et également, il y a la spécificité des accidents de circulation, meɛna les malades, les cas i d-yelḥaqen à l'hôpital post-accident, d acu-tent les spécificités-nsen également, est-ce que c'est de traumatologie, est-ce que c'est différents services, wagi akk yesɛa lmeɛna. Sans compter également les autres domaines, ad fkeɣ un domaine, par exemple, de la prévention routière, anda, ama d la recherche, ama d l'université, je prends trois aspects. Ad ṭṭfeɣ l'approche-agi acteur, acteur. Ça veut dire l'université, c'est un acteur, c'est un acteur dans, amek, à travers imnadiyen, amek i nezmer ad nexdem l'approche-agi de la prévention routière de façon à tili, parce qu'elle est multidimensionnelle, il faut la traiter akken mkul yiwet si lǧiha-nnes. Il y a également, akken i d-nenna Massa, donc, dans l'acteur associatif également, comme di Tizi Uzzu, l'académie, l'académie, par exemple, dagi di Tizi Uzzu, tella une autre association, c'est les Amis de la route. I tmura, i lwilayat anda nniḍen, il y a wid qui sont dans tura organisés, enfin, il y a même wid qui sont dans le tourisme et la mobilité daɣen, par exemple, la commission de sécurité routière de Touring Club d'Algérie, daɣen xedmen deg wannect-nni, ad neṭṭef les d'autres associations, par exemple, anda llan des exemples importants, par exemple, association Tariq Salama de Béjaïa, ad ṭṭfeɣ wid qui active ama di Wehran, ama di Tamnarsent, parce que la spécificité des accidents di tmurt-nneɣ, mxalaf tmura anda nniḍen. Yal yiwet tesɛa, parce que les accidents de circulation i ttɛicin wid yellan di ṣṣeḥra, mačči kif kif am wid n dagi, parce que iberdan mxalafen. C'est pour ça que le traitement, ur nezmir ad nmudd kan une solution dans la recherche, ma d-nnan, mxalafen, parce que le comportement, l'état iberdan, le comportement, mačči kif kif, mačči kif kif. Au milieu urbain, neɣ au milieu rural, mačči kif kif. Di ṣṣeḥra, di les saisons, kuni nesɛa anebdu également, le comportement n lɛebd, comme kuni di la période n Remḍan, yemxalaf, par exemple, le comportement deg unebdu, neɣ di ccetwa. Wigi akk, c'est des facteurs de risque, meɛna, dans l'analyse, ad d-isaf un facteur de risque i yellan ɣef wayeḍ. Ma neṭṭef daɣen, wagi c'est l'aspect, yeɛni, acteur. Llan d'autres acteurs institutionnels, llant les collectivités, il y a également les acteurs qui sont dans l'encadrement sécuritaire, ama la sûreté nationale, ama la gendarmerie, ama la protection civile, ama l'école, ama les différentes directions, les maisons de jeunes, parce que t'as mettre l'exemple à l'université, parce qu'il y a les jeunes à l'université, comment développer, il y a déjà la sensibilisation en direction des étudiants, mais là également le travail à faire du côté recherche. Ma teṭṭfeḍ amedya-agi, yella, nekkni nettwala, yella quand même une dimension, ilaq ad ninvesti di sxilla, parce que iwakken ad nessaweḍ ad nesɛu akk les solutions, ilaq ad ninvesti dans un véritable système d'information routier. Meɛna les statistiques. Nekkni nesɛa aɣbel ameqqran dans les statistiques. Acu lmeɛna-s aɣbel ameqqran dans les statistiques? Ça veut dire, ilaq ad nessaweḍ ad nxeddem selon des normes. Il y a des modèles, ad netbeɛ, ur neqqar un copier, un coller. Ça veut dire, ur s-neqqar ara ad ṭṭfeɣ, par exemple, l'Organisation mondiale de la santé, l'OMC. Nutni déjà, wali comment ils ont défini ce qu'on appelle la décennie de l'action routière. Tebda déjà di 2010 ama 2020, ama 2020, 2010, 2020, et cetera. Tura ad tkemmel ar zdat. Ça veut dire, ils ont xemmen au moins cinq axes. Meɛna dans la recherche, ilaq ad txemmeḍ s les axes. Ula également, ula d nekkni le traitement-agi, ilaq ad nruḥ dans l'optique-nni. Cela veut dire, ad nexdem le diagnostic de tous les facteurs de risque, mais ad nebdu ad nxeddem akka 10 snin, akka 20 sna, ad nuɣal de bons élèves. Parce que win ma nxeddem kan dagi ciṭuḥ, dagi nxeddem ciṭuḥ, ad nettuɣal ar deffir, izmer ad ɣ-d-yaf lḥal peut-être ad ndawar kan, ad ndawar, ur nettavansi ara ar zdat. Cela veut dire, yewwi-d lḥal ma d-nniɣ, le système ilaq wagi, ilaq ad s-d-nekker akken ilaq, ilaq également ad nexdem akken xedmen, alḥemdullah. Tura veut dire, yella win yettwaxdamen, comme le Centre national de prévention et de sécurité, yexdem xilla, yexdem xilla le travail, mais tura nettraǧu également dans la délégation de la sécurité routière, ad truḥ, yeɛni, dans le traitement également de fond, ilaq ad tebnu également tout ce qui va ressortir, ilaq ɣef l'information. Semḥ-iyi kan ad d-rnuɣ, parce que le système d'information, yeɛni les statistiques, ilaq, parce que les statistiques, neḥwaǧ-itent mliḥ, ilaq ad ilin c'est des statistiques réelles, cela veut dire, ilaq ara nxeddem les statistiques, ad nettcebbiḥ ayen nniḍen. Tanemmirt-ik a Mass Ṣeddiqi Ɛebderreḥman, cbiḍ Rebbi nessaweḍ ar taggara. Ad ǧǧeɣ kan awal i Naɛima ɣer taggara, akka ɣas tewzel kan Naɛima, ɣas tzemreḍ ad d-tiniḍ ar taggara lxedma, l'Académie taɣelnawt useḥbiber neɣ ayen icudden ar twaɣiyin iberdan. Nekni, leqdic l'Académie la sécurité routière, d leqdic ad txeddem ama di la wilaya n Tizi Uzzu, ama di les wilayas nniḍen yakk merra. Ncallah d ayen ad d-ifken des bons résultats, ad neqsent twaɣiyin-agi iberdan. Nekni d ayen i nessaram. D tagi d-yenna Mass Ṣeddiqi, daɣen ma xedmen le côté les statistiques, lemmer d lebɣi, ma ad xedmen les statistiques-nsen, ad tent-id-fken akken llant twaɣiyin, ur ttkuvrin ara les secteurs nniḍen. Voilà. Tanemmirt-im, Massa Naɛima, tanemmirt-ik, Mass Ṣeddiqi, yecbi-d Rebbi awal n taggara s tewzel kan, Mass Ṣeddiqi. S tewzel ad d-iniɣ également, donc, l'université, donc, yeɛni Mulud Mɛemmri, Tizi Uzzu, d l'université, donc, yellin tiwwura-nnes, i wakken également ad d-tawi, donc, s la mission-ines, s tezmert-ines, s le personnel-ines, les enseignants-ines, avec toute la communauté universitaire, i wakken ad tesɛu également azal dans la société, et l'université ad teqqim toujours, yeɛni, ouverte, i wakken ad tizmir ad tili d ssebba pour traiter des problèmes ama à caractère économique, social, autre chose. Ilmeẓyen d tmusni d nutni ara isbedden tamurt, ay neqqar-it-id yal tikkelt, ncallah, tamurt ad teǧǧuǧeg, wa ad nuɣal akka am ad nban gar tmura ifazen. Yakk, tanemmirt-ik a Mass Ṣeddiqi, tanemmirt-im a Massa Naɛima. Nekni ahil n Tifawin mazal yettkemmil, meqbel ma ad nwali tizlit n Ǧamal Izli, tella Nna Lɛelǧa, dɣa tesserbaḥ akka i mmi-s Zahir, d teslit-is Salima, mi d-sɛan yelli-tsen Ḥmaysi Yasmin, dɣa ad s-nehduɣ tizlit-agi n Ǧamal Izli. Nruḥ ad tt-id-nwali wa d-nuɣal. Nuɣal-d ad nkemmel ahil n Tifawin, dɣa tura nessaweḍ-d ɣer terkunt n ccbaḥa, tin aɣ-d-theggi dima terfiqt-nneɣ Samya Meɛtub, dɣa as-iniɣ di tazwara ɛeslama u mreḥba yes-m a Samya. Ay xir fell-awen, yeɛṭikem ṣṣeḥḥa f l'invitation. Ass-agi nusa-d ad nini, ncallah, nehder f wejdid, ncallah. Ass-agi Samya aql-aɣ-id d tafsut, akka Samya? Oui. Ad nebdu tafsut, ad tt-nebdu amahat aql-aɣ neffeɣ-d di ccetwa, ccetwa d tin i d-yettaken akka, amahat i yettḥazan aṭas taglimt n umdan, wa tettqeccer-as, wa kul yiwen d amek. Nekkni ass-agi neɛreḍ amahat ad nehder ɣef wacu ilaq ad d-yawi i wakken amdan ad iɛiwed ad d-yerr taglimt-is akken tnewwer u telha u tzeddi. Akka. Ad nkumansi ad nehder le type de peau qbel. Aglim di ccetwa, twalaḍ amek yettili weglim di ccetwa, yeɛni, les agressions-nni, voilà, les agressions-nni, aman isemmaḍen, ma d-tiniḍ tasmuḍi-nni n ṣṣbeḥ, aman-nni, ma yiwen ma iruḥ ad yexdem ṣṣbeḥ, ilaq ad yeffeɣ i lḥamu, ad yeffeɣ i lḥamu-nni, ya lkul. Alors, il faut ad yetriti la peau-nni-ines. Hakda. Alors, il faut traiter la peau. Ad tkumansiḍ mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, yeɛni, uqbel ad truḥeḍ ad txedmeḍ, neɣ mi d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, ḥaǧa tamezwarut, ad tetritiḍ le visage-nni-inem, surtout pour la peau sèche, nettat elle est un peu sensible, la peau sèche. Yekkawen. Yekkawen, aglim yekkawen, nettat elle est un peu difficile, yeɛni, ilaq ad teɛtaniḍ yes mliḥ. Alors, ilaq ad txedmeḍ des crèmes, ilaq ad des soins, le visage-nni. Ma d-tekkreḍ ṣṣbeḥ, lḥaǧa tamezwarut, ad tessirdeḍ udem-im. Mi tessirdeḍ, ilaq-am une crème hydratante i le visage-nni-inem. Ilaq chaque matin, ɣas tin i ixeddmen neɣ tin i yeqqimen deg uxxam, c'est la même chose. Ilaq ad texdem une crème hydratante i le visage-nni-ines, uqbel ad texdem la crème ad tessired udem-is, mbeɛd ad texdem une crème hydratante spéciale i la peau-nni-ines. Ma tesɛa la peau, ma tesɛa aglim d akwayan, ilaq ad texdem une crème takwayant, pour une peau sèche, ilaq-as une crème hydratante yekkawen. Daɣen, tameddit daɣen, kif kif la même chose. Ma tmakiyi, neɣ teffeɣ, neɣ ilaq mi d-tekcem, ad tessired udem-is toujours. Ad texdem une crème hydratante i le visage-nni-ines, surtout ma tesɛa une peau sèche. Ilaq au moins trois fois par jour ad texdem la crème hydratante. Tella daɣen, llan wid i yesɛan ama taglimt-nsen tekkaw, wala wid i yesɛan daɣen taglimt-nsen amzun tzeyyet, akken i s-qqaren. Tella daɣen tin i yellan d talemmast, ur tzeyyet, une peau mixte. Ur tekkaw. La peau mixte, mačči am la peau grasse. La peau grasse, la peau i izeyten akkenni, aglim i izeyten, yesɛa lmacakil aṭas. Yesɛu les points noirs, yesɛu tebrekt akkenni seg yiṭij, yesɛu daɣen les boutons. Yejbed Rebbi ma mettni-d, imi d-teffeɣ aṭas n tkilwin akka. Akkenni, voilà, pour la peau i izeyten daɣen akkenni. Yeɛni aglim i izeyten. Ilaq daɣen ad s-txedmeḍ les soins-nni-ines, la même chose. La peau grasse, la peau sèche, ilaq-asen les soins-nni-ines. Am la peau grasse, daɣen kif kif, ilaq uqbel mi d-tekkreḍ ad tessirdeḍ udem-im, ad txedmeḍ une crème hydratante, i yaqen i la peau. Ça veut dire, ur tezmir ara akka yiwet, par exemple, yiwet la crème ad twulem yakk chaque yiwet. Kul yiwet la crème. Ma truḥeḍ ad d-taɣeḍ, neɣ ad s-tiniḍ sɛiɣ une peau yekkawen, yekkawen, alors ad am-d-yefk une crème spéciale i la peau, i uglim yekkawen. Ma tesɛiḍ une peau daɣen, aglim izeyten, daɣen ilaq-am une crème spéciale i la peau-nni. Izeyten. Jbid Rebbi, sagi Samia, kemmini theggaḍ-aɣ-d akka kra les recettes neɣ kra akka, voilà, nezmer ad tent-id-tiniḍ i wakken sagi tameṭṭut neɣ taqcict akka, i wakken ad teǧǧ dima taglimt-is telha, teṣḥa, yerna ad tekcem daɣen di tefsut taqrib, mbeɛd sina truḥ d anebdu d timeɣriwin, akka. Ncallah. En tous les cas, uqbel ḥaǧa, tin i yesɛan la peau sèche, ilaq ad texdem au moins un soin par semaine. Yiwet tikkelt i ssmana, ad texdem un gommage. Après, ad ternu le masque. Ad nkumansi s le gommage. Le gommage, teṭṭef des trucs naturels, ilaq-as des produits akka-yini naturels. Tin ur yesɛan ara les moyens, ad texdem les moyens kan deg uxxam. Lḥaǧa kan akkagi, des produits kan naturels deg uxxam. Par exemple, ad teṭṭef, pour une peau sèche, i yesɛan la peau i inecfen, ad teṭṭef zeɛma, par exemple, un petit suisse, ad t-iṭali akk f le visage-nni-ines, ad teǧǧ-it à peu près waḥed 10 dqayeq, u mbeɛd ad teggumi-t, ad teggumi-t yelk. Mi teggumi irkul le visage-nni-ines, ad temseḥ, ad tessired. Ilaq toujours, xaṭer akkagi ad nelli les pores-nni-nneɣ. Isemma nelli yakk les pores, ad nili llint. Après, ilaq ad texdem un masque. Le masque daɣen kif kif. Comme si tesɛa une peau i inecfen, ilaq-as daɣen les produits i yesɛan zzit. Aman, ḥawla aman, parce que nettat la peau-nni-ines attan déjà tekkaw. Ilaq-as ad texdem des produits naturels. Par exemple, un fruit, par exemple, une banane. Ad tprépari une banane, elle la mixe, ad s-ternu ciṭ tamemt. Tin i yesɛan tamemt taḥurit, y a pas mieux. Ad ternu ciṭuḥ n zzit, huile d'amande, neɣ huile d'argan, neɣ ciṭ zzit n tmurt. Ad texdem le masque-nni i le visage-nni-ines. Ad teqqim yis 30 minutes, 30 dqiqa. Umbeɛd ad tessired udem-is, bien sûr. Umbeɛd mi tessired udem-is, ad teṭṭef un glaçon. Le glaçon-nni, ça referme daɣen les pores-nni i yellin. I yellin, aha. Ad teṭṭef un glaçon, yak ad texdem i le visage-nni-ines. Umbeɛd mi temseḥ le visage, ad teṭṭef une crème hydratante i ilaqen i le visage-nni-ines. Parce que tesɛa une peau sèche, lagim i inecfen. Ilaq-as ad texdem une crème hydratante mi ara tekfu le masque, mi ara texdem le masque-nni. Tagi ahat ayen icudden ar wuglim yekkawen, i tin yesɛan aglim yesɛan une peau izeyten. Daɣen tina daɣen, ilaq-as ad teṭṭef sskeṛ, yeɛni c'est des trucs naturels, ad teṭṭef ciṭ n sskeṛ, ad s-ternu ciṭ lqareṣ deg sskeṛ-nni, ciṭ n zzit akkagi neɣ le miel. Xaṭer lqareṣ yeskaw, yeskaw la peau, voilà, le citron yeskaway la peau grasse. Ad texdem yis le gommage irkul. Umbeɛd, mi texdem, ad teqqim yis qbel waḥed 10 dqayeq akkenni. Mi tkwasa, twala la peau-nni-ines, yeɛni tkwasa teswa ciṭ le gommage-nni texdem. Umbeɛd elle va gommer yakk le gommage-nni. Mi tegguma le gommage-nni, ad temseḥ udem-is, ad teqqim yis, yeɛni 10 minutes. Umbeɛd ad temseḥ yakk udem-is. Akkenni daɣen la même chose, telli yakk les pores-nni, llint akk. Ad teṭṭef daɣen un autre masque. Le masque, daɣen ad teṭṭef, comme si nekkni nesɛa la peau i izeyten, le blanc d'œuf yeskaway la peau. Acebḥan-nni n tmellalt. Acebḥan-nni n tmellalt yeskaway la peau. Ad teṭṭef acebḥan n tmellalt, ad s-ternu daxel ciṭ lqareṣ, ad s-ternu tamemt, ad s-ternu ciṭ zzit, l'huile d'amande neɣ l'huile d'argan neɣ ayen i tesɛiḍ. Umbeɛd ad texdem le mélange-nni, ad t-étaler akk f le visage-nni gras. Ad teqqim yis à peu près waḥed 30 minutes. Umbeɛd ad tessired udem-is. Toujours ad teṭṭef un glaçon. Ad texdem yakk le glaçon-nni i le visage-nni-ines. Umbeɛd mi texdem le glaçon-nni, ad tḥess udem-is yesɛa une fraîcheur akkenni. Ad temseḥ yakk, ad texdem une crème, toujours, i ilaqen i uglim-is, zeɛma tesɛa une peau, tesɛa la peau i izeyten, ilaq ad texdem daɣen. Tagi, nehḍer-d, Samia, nehḍer-d ayen icudden wuglim yekkawen, akked win izeyten. Bṣeḥ llan daɣen akka, sɛan la peau mixte. Mixte, ça veut dire tesɛa la peau mixte, kif kif. Tezmer ad texdem la peau grasse, parce que tesɛa une peau akken. Talemmast, talemmast. Par exemple, ad teṭṭef daɣen akkenni, ad teṭṭef, pour la peau mixte, ad teṭṭef un pot de yaourt nature. Ad s-ternu ciṭ n le miel, ciṭ n zzit, ad texdem-it comme gommage, yakk le visage-nni-ines. Après, ad texdem le masque, par exemple, ad texdem leḥḍa. Leḥḍa, ad s-ternu ayefki, la poudre-nni, parce que d ayefki en poudre, ad s-ternu ciṭ lqareṣ. Ciṭ lqareṣ, ad s-ternu ciṭ n zzit, zzit n tmurt, neɣ l'huile d'amande, ad texdem-it comme un masque. Umbeɛd daɣen ad aɣ une crème hydratante, u xlaṣ, ur s-teqqar ara ni peau sèche, une crème hydratante, ad texdem-it u xlaṣ. Tagi, amahat ass-agi, a Samia, neɛreḍ i wakken ad nḥawec akka tiktiwin akka i ɣ-d-tefkiḍ, lameɛna tikkelt nniḍen mi ara d-taseḍ, ad d-tawiḍ yid-m, ad ɣ-tesneɛteḍ, ad nesneɛt daɣen i wid i ɣ-d-yettabaɛen akka, a Samia, di tṛukkent dima n ccbaḥa. Ad nemlil yid-m, a Samia, di tṛukkent n ccbaḥa tikkelt nniḍen. Akka. Tanemmirt-im, Samia. Leḥbab imdukal, nessaweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ n tifawin n wass-agi-ni, ad wen-d-nini neǧǧa-yawen lehna d lxir, ass ameggaz, war tufat.